Istina više. Hajde daj mi, koliko tu je jedna? 4 marke, hajde daj mi 2. Poštovani pratioci kanala TV Studio Onko, evo nas danas u Zenici, mjesto Buvljake. Idemo, malo ćemo ovako kamerom proći da snimimo što šta. Ode. Da snimimo što šta za našu publiku, raj. Narod, ne bi rekao raja, jer to je malo. Evo nam ima i momaka iz Zagrađa idu. Gdje si muftija? Selam, šta ima? Nema ništa, evo. Došli traži mobitela, nema. Ili se traži mobitel, se traži žena, šta je u pitanju? Mobiteli? Ne bi ja rekao, nekako bi si mi se dobro začešljivo. Čekam huneta, nema. Ja mislim da je ipak u pitanju kakva riba, nije. Ili nećeš pred kamerama reći? Naravno, evo sad došli, ima, evo, tu je i zet, ali on se sklanja da ga neće kamera učepiti. Ne volim snimanje. Mobitela gledao, nema, nikakvi. Jedino, a nema idol je onaj, kad odeš na onaj vrat. Ma ja. Evo došao malo da snimim i Buvljak pijacu, ako vidi neki Švajc aparat CO2 da kupi sebi. Ima? Ima. Ovdje malo šaljivo se oslovljavaju. Idem ja dalje gore, pa ćemo da snimimo što šta. Evo vidite, sve po 3 marke. Cijena, znači cijene su ljudi, da se odije, oboje, samo tako. 3-5 maraka majice, to nema nigdje. Inače, Buvljak, Zenica, najjeftinija pijaca. Alo, Brko! Odmah vamo, jedno! Mašina, raznih alata. Iako je radni dan, kako da kaže jedan, znači naroda bez obzira na radni dan ima. Koga to ja vidim? O, vidi, tu su. Čekaj, moram, Ajde, kad već imaš volju kamerom. Čekaj, koga ja to vidim ovdje? Evo ga, ima jedan studio Onko došao. Selam, Alikum, selam. kako je studio Onko? Ma mašala, što se kaže Elham, da je bolje ne bi valjalo. Ne vidim ja aktivnosti u zadnje vrijeme. Bio sam bolestan, nisam snimao mjesecima. Hastabi, alikum selam. Evo nam i još jednog dede. Dedo, kako si nam? Dobro je, kako si ti? Šta ima, odakle? Nema to odavno.
Pratim ja tebe i Kećinu. Mene i Keću. Ja, brate. Da li smo najbolji ili najgori? Najbolji ja i Kećina. I ovoga pratim. I Mirnasa. Mirnas je legenda. Prijatelj mi. A prijatelj? Čekaj, kako prijatelj Bog ti dao? Fino ne dolazi unukom. Čerka, da mojim unukom. Ne džadova izvorne. Otići izvorne. Eto vidiš. Ti ljudi, Omere, vidiš se ovo je sramota dana, kako se ne znamo ono. Prijatelji, rodbinski, ovo ono, a zaboravlja se, ne da keks. Svaka ti čast kad pronaš ona dva brata. A opet kažu ljudi da sam hajrovo na njima. A da svako hajruje. Tebi, Keći, to šta, i njega pratim sve. Ona dva brata ljudi ko nije vidio, ne mora se ni kazat. Ono ko nije posjetio, ne mora se ni kazat. Ja sam imao i problema, ali sam izdržao. Vardu, u gori, sve, pratim i tebe, Keći. Jesi li bio u Vardi? Kako da nisi ti, jel? Ja. Ali mislim na oni mlađi ran. To ja pratim, ja na večer do 12. Jel nam dedo oženjen? Umrla mi je žena. Umrla. Evo isti smo, obojica smo onda momci, da ti meni kaže, hoćemo li mi danas tražiti da šta kupimo ili hanumu? Nećemo, hanumu ne tražimo. 79 godina da ja tražim. Čekaj, 79, nije, ne bi ti ja dao toliko. Sve poslove radim i od 18 godina ne bojim se nijednog. Nemoj se onda puno faliti, počet će se javljati, dedo, vjeruj. Traktor, motorka, maj od te godine. Ja, nema. Zdravlje kako služi. Dobro, mašala. Mašala. Drago Malahu. A inače u mjesto u Kozenici koje reći? A Trešnjeva glava. A gore su ljudi vrijedni, valjani, čestiti. Kani se gore doći prvo u Trešnjevu. Pa smo gore na Malme. Bio sam kod ovog ljetos gore, kako se zove ovo, ali on je vikendar gore. Pa smo pričali. Besi. Ja, kod Besi sam. Ovo moja kuća odmah kod njega. Kod njega. Evo ovako slučajni usputni snimci, usputno obilaženje. Sretnim i kolegu Mirnasa Đulana koji se bavi inače elektrikom. Čovjeka koji je Vlašićkom Robinzonu, tamo ribaru, Vlašićkom Robinzonu osposobio struju. Znači to je taj čovjek, ljudi, onaj koji ga ne zna, zapratimo kanal Mirnes Đulan. Ajde snimi najljepšu ženu. Koja je najljepša? Neće da se snimi. Ma hoće, samo znaš, treba tvrdi pazar, vjeruj. Vidio sam. Šta ima, jesi li dobro? Dobro. Nešto se kupovalo danas? Cvijeće i tako. O, mašala. Čovjeku za 8. mart. Čovjeku za 8. mart cvijeće. To je već nešto. Ej, vidimo se svako dobro, sretno i da se najde kakva hanuma da ti pomogne u poslu. Imam ja mladu što je nema nikom. Ajde ovom usam. U Zeničkom sreću. Evo mlada, čuj šta ti kaže svekar, znači još ga bolje poštuj kad te ovako fali, jel tako? Sve na vreme. Caku paku. To je rijetko naći. Evo, kao što sam rekao, sretno, svako dobro. Evo, ovako se sretniješ sa ljudima, popričaš, malo se i našalimo. To je svrha i našeg snimanja, i naših emisija, i kontakt onaj koji Omko vodi je snimiti nekoga, nešto drugačije, nešto neobično. Usput sretniješ, kao što sam najavio, i kolege, snimatelji koji radi svoj posao, baš da valja, i sviđa mi se, vjerujte, koji radi Mirnes Đulan dio, to jest, nije mu prvenstveno cilj snimanje, ali je dobro za ljude da upoznaju nešto i nekog drugačiji. Mirnase, svako dobro ti želim, uspjeh u radu i da napraviš još jednu nekom drugom hidroelektranu ili mini centralu, kao što se uradio to Robinzonu Vlašićkom, onome Ramizu Palošu. Hvala ti na tome, svako dobro. Hvala tebi, evo vidiš da je svijet mali, da je ovo slučajno, danas u Zenici. Ja, tako je. Da se nađemo, da dođem ja tu i ti, ovo je baš slučajnost. Točno slučajnost, nismo se čuli hama mjesec dana. Pa nismo i više. I više, ja mislim od januara tamo negdje. Pa ja zadnji puta kad smo išli centralu, Ništa, pozdravljam sve tvoje pratioce, pozdravljam i svoje pratioce, pa zapratite ljudi ove kanale, to su kanali skromni, nije to ništa. Tako, alaikum selam. Evo nam još jednog čovjeka, odakle smo? Jezerovca. Jezerci,
A dobro, hajde, nek ja znam. Ja Snimate, jel da? malo snimamo, nekad... Ređi. Ređiv, šta ima inače? Ništa, treba tebe nešto. Mene nešto. Znam, evo ga pratim i... Ja. Jel privatno ili... Ja. A evo da isključimo kameru. Ja treba. Da mi recimo šli, jesu? Kako nisi ništa? To Ište što poslije. Ajde, dobro. Ajde, idemo Mirnesa da malo prođemo, da vidimo. Ajde ovo da vidimo šta radi ovaj tvoj rođak. Znaš šta je, danas je ona buljak vesel. Ja. Ima dosta naroda. Ide roba prije. Evo jaja. Interesuje samo reakcija Adeša ovdje. Ja? Izgledajmo tu. Izgleda da postoje dobra. Evo, kao što možemo vidjeti, tu se radi. Tu je radna atmosfera. Ima bujruma. Ima bujrum Mirnes toga. Znaš šta je, kako da izgleda je tu trajram ovdje. No, dobre tu, dobar Mirnes je. Ja vidim danas sve sa buljak i nisam pogriješio. Nisi malo Mirnes je toga. Evo ti to konce, vidi. O, Mirnes je to. Inače, šta se radi? Mora se izdržati kako ide posao. Sve brale moje. Nekako te fali vaš štan, fali uslugu, fali sve. Sve mašala, sve, evo. Sad da li su nafalili ili prefalili, ili je to tako? Odboga je šta god budi. Vidim da idi. Koja je sad cijena ovako ćevapa? 4,5 marke peska. Pa tu je džabno. Nije to džabe, to su pare. Pa dobro, jeftine cijene. To su pare, buraz moj. Kako? Vidi kako je poskupilo nafta, sve ovo. Kako je poskupi, bolan? Kako poskupi? Evo, probat ćemo, evo da vidite, znači, respečeno kako je tu izgleda. Čovjek je pečastio, hvala. Ovo, Nemoj se ovdje. vidiš, znači naiđeš, ne znaš čovjeka ponuditi, što se kaže, makar osjeća nešto. Znaš, ovo je za svaku pohvalu. Čekaj, ovo je tvoj rođak. Ovo to je moj Adeš. Adeš? Adeš, A nisi mi htio kazati odmah. Mirnes, Adeš moj. Mirnes, more Mirnes je. Eto ga. Hvala puno da se zaradi, da se proda, da vidite još uspješnije, da vidite među jačim gigantima što se kaže. Gdje vas ljudi još mogu naći, osim ovdje? Vitezi. Sami, nema gdje nas nema. Znači ljudi ne tražite samo u Zenici, tražite i na drugim mjestima, ljudi posjećuju razne. Ide li si na vašare, izvinite, to nisam pitao. Ćemo rođo za dernek i turbe. Znači i turbe ide se. Svako dobro, uspješan dan. Ajmo ovdje ovo. Ajmo ovdje ovo. Hoćemo lovda vam između. Ne bi ja dobro. Ne bi ja dobro. Znaš zašto? Znam od prilike gdje ona... Poznajem ovu pijacu dobro i poznajem ljude koji ne žele jednostavno da snimim njih i njihov štan. Nimam ja sa tim problem što se tiče snimanja, stvarno hoće. Ja, treba naravno. Jer poštujem te stvari, javna površina ok i ići da znaš kako. Pa dobro, treba poštovati ako čovjek ne želi i ne treba biti naporan. A uvijek sam za to da i promovišemo nešto što je nešto bosansko-hercegovačko. Jedan od boljih bubljaka, evo ja počesto dođem ovdje. Pa ja kad imam priliku, vjeruju da posjetim i drago mi je doći, nekako je narod susretljiv. Hoće pričat, hoće se snimit, hoće pokazati nešto neobično, nešto drugačije. Evo ja i kolega Mirnes Đulan zajedno tuda prolazimo. Evo vidiš, ljudi govore isto. Tako je, da vidim. A ovo je obični aparat.
moram te malo Pa zagrešiti. moraš, nema drugi. Čekaj, kako, čer ja neću struju zabilješ, što mene struja. Moraš drugi, nema drugi, šta kaže onaj? Nema ništa, šta je, ništa ne prodaje, šta se dešava? Pa znaš šta je, pijaca je prava danas. Ajde Fino samo, vrijeme, molim, ljepota. pomir se malo ovom, da nismo tu na strani, da te nešto upitam. Može, reci. Ti mi samo kaži, zašto tebe zovu struja, a ime ti je Neđa? Tu što sam električar je. Čekaj, gdje nam ispriča istinu? Električar je. Gdje nam ispriča istinu? Pa što ću ti ja pričat istinu? Jel baš električar ili da nisi napravio spoj sa Ali samo kakvom? znam motore praviti, ostalo ništa. A motore? Ja. Ne bi ja rekao da je to samo to Jo, ti pitanje. kažem. Ja mislim da tebe zovu struja da si ti bio brz sa nekom ili si bježao od Ja sam ti neki. za pokvari stvoren, za napraviti ništa. Čuj tu. Ja mislim da si ti vrhunski majstor. Kaže čovjek jedan u sani traži majstor, rekao ja njemu tako istinu. Ja? Rekao Jarane, za srušiti sve znam, za napraviti ništa. Takav mi treba. A odakle nam je struja inače? Struja iz Seoca, babina Seoc, selo A Vrhova. Seoci, znam ovdje kod Zemci. Ja ono rožbo. I sad oženjen. A ja, kuda sam oženjen? Ne, jesu li oženjeni? Jesam, oženjen sam, da. Ja, rekao, ako bi se kakva javila, znaš da ovako kad čovjeka snimaš, javi se Nemoj, neko. bolan, imam ženu opasnu, ću biti. Nemoj samo reći da je, Meni, evo te, trunje. nemoj reći da je kobra stoti. Ja. Ma i ja inače, evo idem s posla, rudar sam, portir. Aha. Pa sam malo navratio ovdje u pijacu. Da Hoće li se šta kupovat? Pa nešto sam uzeo, nešto sam prodao, nešto sam, znaš, obrće se. Bitno je da se radi. Bitno je da se radi. Što kaže onaj makar bio i dovoljni, samo nek se obrće, jel da? 100%. Ovako je Ali fino. eto, hvala Allahu dragom, evo Ramazan je prošao. Narod je malo izašla, malo je, znaš, Ja. ljepši. Su se lijepo vrijedi. Lijepo vrijeme, ne mere biti bolje. A javlja nam, šta kaže sad, evo vidiš kako je danas Ovo, sunce, da, što a je- javlja što je- metar snijega u Ovo četvrtak. što je ovo sada, ovaj čovjek mene pitao za tu struju, evo kreni vamo sad. Što je on mene pitao za Ja. ovu struju, ja ću reći pravu istinu. Ja, ajde čujemo tu pravu istinu. Jer nisam čovjek neki da lažim, nisam E, to je. petljanac, ali tako da Allah dragi odredio da ostanem živ. Jel malo bi ko preživio od toga? Ovo je zanimljivo da čujemo što je struja. Jel tu je bio jedan kod nas, kako se kaže, Teferić, Hatmel. Ja. Pa smo mi kao djeca tu i došli na taj stadion i na taj Teferić. Da malo pregledamo, da vidimo. Ovo je priča koju traži. I tu je bio turnir. Ja. Igrali su naši, gore od sela ova. Znam kako je to seoski turniri. Mi smo kod djeca popijali se na mljekaru pa na trgovinu gore na. Tu je bila trgovina. Ja sam se popeo gore i bilo nas je još botro. Ja. U tom momentu neću laga, govorim sve kako jest. Samo istinu. Da Ja sam znam tio istinu. past, nisam. Tad je Ševo bio iz Žikovića. Ja. Možda vi njega znate, Čoloman. Da, čuo sam za njega. Ibro Hukića sa štakama, Ja. koji su bili ispod mene dole. Ja sam bio svjestan sebi. Ja. Znam sve kome je nagovarao i ko nije. A tebe Mi smo kod djeca, to tebe neko nagovorio da mi smo kod skočiš, jel? djeca da krenemo sila sa tog krova već. Šeitana stabila, danas su djeca pametna kakvi smo mi bili. Veliš, Ma ja, kako im je i puštjano? mi smo krenuli odozgo da krenemo, štender je bio 2 metra visok. Možda, slagat ću ti, možda nije 2 metra. O dobro, možda manje. tu je, hajde. Možda metar i Ma pol. nećemo koliko ga sam mjerit. uz krova, Ma znam šta je žice su štendar. bile Ja. one od štendera. Ja. Ja sam dirao jednu žicu, nisam upućen s tim, nisam išao u školu da znam šta je struja. Nisam jednostavno, znaš. Ja sam dirao tu žicu i tamo vam i onda su me oni nagovarali, smiješ jednu, smiješ li drugu. Srećom da je trgovina bila ovako ovdje, a škola je neki, možda slagat ću vam, jel, 30-50 Ja. metara od te trgovine. I bio je ovako jedan urak. I te su žice išle preko Ja, na školu i van. ja znam. I ja sam krenuo da, kako sam dodirivao ono, ja sam dodirnuo i ono nisam ni uspio je dodirniti. Samo me je faktički zavarila. Au, Samo me zavari, tijelo mi je pošlo gore, ulaz međušce, glava mi ulazi
već vidim ja smrt, Ja? gotovo. Crijeva izlazi, puca ovda, evo po rukama i sad imam, evo more svak vidi Ja, kogod hoće. vidi se Po izboreno rukama ima spaljen. kako krv ide već niz ruke. Duša dolazi ovdje, umirim, smrt vidim više, pjena na usta izlazi, sve tijelo nema, gotovo je smrt. Znači samo imam sluh. Ja, samo čuješ, ovo su osjećaj sluha. A imam od jednog čovjeka, ja mislim da vidim 30 ljudi, 50. Čekaj, 30 ljudi. Ja? Šta još, snage nemam da se očupnem, nema ti, samo te Allah dragi more, Ja. otkint, niko više. Jednostavno zavaren, isto kad te dobro zavari, kad dobro zavari željezo. I tako da sam visuše, hoću crknut, nema duša mi hoće granit, čujem, imam sluh. Narod viče, jel ovo moje dijete, ova viče, jel moje dijete. Znači faktički te niko ne prepoznaje. Ovako, vrije, to je ogrom, jel moje dijete, babo otišlo kući, mama otišla kući, svi su otišli kući. Da niko nije bio iz moje porodice, pošli da jedu. Ja, nije. I da je u tom momentu da su osigurači pukli u školi, valjda i vamo izbacili, oni se žice valjda spojile. I tu ti je spaslo život. Mene je pustilo, ovaj se jedan popije gore za noge, jebo majku, pun struje, ne diraj ga. Znači otrijeslo i njega kad je se tebe dobilo. Kasnije šta je bilo, sjećam se da su me uzeli, spustili, kako su me spustili, da smo pošli jezik izvlačiti. Ja da te oživio. Ja sam već svjestan sebe, ali trnjim sav, tačno ima struje u mene. Tad je me Amidža uzeo u auto i za bolnicu. Kad su me dovukli u bolnicu dole, ja mislim da su u mene ruke bile pune još struje, kad odjednem auto, varnice sjevaju. Da sam tad imao dvije kobasice, dvije viljuške da zabodem, one bi se pržile na njima. Bio sam pod naponom. Znači faktički se mogao biti strujni špora da kafa na tebi proključa. More priča ko šta hoće. Došao sam tu u bolnicu, sad kako sam tu bio na tom hodniku, ulazi Amidža i viče, imao mali strujni udar na krovu. Pa kaže, gdje je taj mali? Evo ga kaže. Doktor nije vjerovao, uzima me, istog momenta sjed na stolicu, sjeo sam na stolicu, ispitiva me, kaže nemoguće. Vitalni organi kaže mali je Zdravko Ćelik, sam je se kaže prepo, jedno mu je srce ostalo na šcama, a jedno je u njemu. Poslije toga događaja, da li si ti imao ponudu da vidneš električare, jer mnogi električari to ne preživi? Poslije toga bojao sam se svake žice, iako nema struje u njoj, da se provučem ispod te žice. Nema šanse da se ja provučem. To je jedno žensko koje se ne da dirati. Jedno žensko koje se ne da piti. Znači, ono se ne da piti. To je definicija. Ja ti kažem. To je struja. Sad posle te struje, Boga mi onda u tvom životu je veno pipnuti žensko društvo. Sve što je ženskog roda, imena. Ali eto opet šeitan navodi da će prkaši. Poslije toga, prije na 2-3 dana je pukla sija. Onda mi je doktor kasnije ja rekao da hoda malo po polju i da izvuče struju. Ovo bi ujedno bila jedna poučna priča, jedna poučna reportaža da kažemo našim gledalcima koji prate ovu emisiju, ove sadržaje, ljudi, nemojte biti broferica na krovu ili, kako da kažem, da odglumite neku punjivu bateriju pa da postanete ulična rasvjeta. Ja ne merem vjerovati, čekaj, ja ne merem vjerovati da sam ja toliko mogu taj napon podnijeti, možda je, trajalo je podugo. Podugo je trajalo. Trebalo je imati hranu. Ovako kad te pogledamo, nemate metari žilet, ali ti si preživio jedan ogromni strujni udar. To je rijetko. A osnovac bio? O mene samo da kažem jedno, kaže ne pipaj gdje ti nije mjesto, da se ne bi napunio ko kondenzator. On je ipak imao 9 srce, on je pipnuo ono što nije smio. Jest, onda sam... Ali što je? Znaš šta je, hvala dragom Allahu, ja ne znam, evo čovjek koji zna Hasu, gdje vamo?
Jesu De im, što mene zovu struja, de pitaju. Zna Ali vidi I on je bio u Sanskom mostu. saznanje Ali samo samo... hoću reći ovaj slučaj. Imao sam i u Sani još jedan problem. Ja? Auto me udarilo 9 dana, sam bio u šoku. Znači, Na biciklu išao s biciklom i pravo se sudario. ovo je ono što se... 9 dana bio u šoku. Samo Neđad, izvini. Ja, mi se poznajemo vrlo dobro. Ja. Znam ja šta si ti sve prošao. Yes. Mi sad kad bi pričali našim gledalcima koji budu gledali ovo, mi bi mogli ostati ovdje jedno 7 dana. Vjerujem. Nego da mi zasjedemo ovamo na neku livadu i dok ne ispričamo komplet. On samo, jer ja znam, mi smo zajedno. Ma jest, Zajedno smo bili u Sanskom Znači vi ste mostu. faktički poznanici. Da. On nisi od sad, to je susjedno selo. Jest, on je od mene odšao. Ja znam za ovaj slučaj. Ko je od vas? A odakle si ti? Ja sam od Mehurića tamo Pa mjesto. ti, ja tebe znam. Mene mama gore bila u... Koje mjesto? Pa gore Mehurić iz Komorije. Pa rodbina. Umrla mi je mati. Pa možda, čeka u tebe mati iz Komovira. Nije iz Komorije. Ne budate gore bio. Udala se. A ja u mene sva familija iz Komovira, zato pitam. Rekao da nismo rođaci. Gore na Mehurići. Ja znam. Mehurić, pa ja s Komorije, gore Beška ima vam. Znam. Može se preko te Beške Može, prići. može. Ma jest, Višnjevo i... Ja. Meni je drago da smo se upoznali. Ej, vidimo Biće se. prilike još ovako da ispričamo zgode i nezgode sa našim, kako reći ime? Neđad. Sa Neđadom. Nečko. Neđade, Nečko, hvala ti puno. Čovjek, električar, preživio je, samo ga nije grom bio i mlin mlio, jel tako? Tako je. Hvala puno na razgovoru, Tako. vidimo se nekom drugom prilikom. Mi, dobri moj narod, idemo malo dalje da još projdemo, ne bi li još nešto zanimljivo saznali za vas. Svako dobro, sretno. Ajde, vidimo se. Živ bio. A, čuj, Ja? imao bi ja želju da malo Imaš izađete koga gore. salamit? Može da poselami. Ja? Posalamio bi sve gledaoce, posalamio bi svoju ženu, svoje curice i svog sina. I to je tu. Evo ujedno. I na kraju krajeva smo dobili jednu zanimljivu anegdotu, priču koja je po istinitom događaju, koja nema grama, kako da kažem, odstupanja. Hvala puno, Nečko, živ zdrav bio, a mi ćemo se, ako Bog da, doći, majmo tvoje selo da ovako sjednemo da nešto... Ako Bog da. Svako dobro i sretno, Ajde. nadam se da će se nešto i pazariti danas. Ajde. A voljelo bi da malo u selo gore dođe. Ako Bog da doćemo, Kako će obećavam. to biti na kraju? Kanal Studio Omko, evo ima, vidiš, Studio Omko, tako je, ima, To je na- a evo ima i na kačketu Kad logo, će to biti? večeras ako Bog da. Včera su Pa oko pola 8, ja mislim. Studio. Na studio, YouTube kanal, kanal. tako je. Ajde, vidimo se. Živ bio, zdrav bio. I evo da te malo snimim na pijaci. Gledao sam te skoro sa onim Ričijem, negdje ste zajedno bili. Ona dva brata. A sa Neđadom sam bio, ona dva brata iz To su Dunića. seli, Ja, eto, To su hvala. bili samo oni gore na... Jesu samo oni bili. Dobro je, kako su živjeli, gdje su bili. Vjeruj, ja sam eto snimao to gore. Ja ne moram nikom je pisati, ja bih volio ne da ode samo Omko, da ode cijela Bosna i Hercegovina, da vidi u kakvim uslovima ljudi su živjeli. Nisam ni ja ovdje dolazio, kako mi je žena umra, je to godina dana. Znači žena ti umrla. Ja, Fridova sestra. Ja. Za mnom bila. Imala rak, imala. Rodila se ako je, jel žao, jest, jel neugodno, jest, ali rodila se. Djecu ima. I sad samački koji ja. Imam čerku, snaha i sin, imam unuku, završila, radi u školi Mehurić kao profesor. Ja. Mi ide na fakultet u Sarajevo, drugi unuk. Ja. Uglavnom zadovoljan sam, hvala. Bitno je da se, hoće li se danas šta pazariti? Došao sam nako, uzeo sam sikru, hoću šta dalje. Ono što se kaže, nešto što će biti korisno za naše društvo, odnosno za samo tebe. Je li bila skupa sjekra? 10 mara, 11 mara. Pa nije to, to je, Teserska skupa. ma po to je da si kupovao željezo. Svako dobro, uspješan. Da vam, pa neće li se još to što pazariti? Imamo li koga salamiti, imamo običaj to Moji pitati. poštani, svoji familiji, sve redom. Evo, Znam i ne znam. tako je. Ovo nam je bila isto jedna pozitivna reportaža iz Zenice, mjesto Buvljak. Hvala, svako dobro, sretno u... Dobro, ajde živio, snima.
A mi idemo naravno malo i dalje da još šta god zabilježimo. Evo, kao što možete vidjeti, ljudi su susretljivi, želi da snimimo i da promovišemo jednostavno obične ljude, njihov svakodnevni život. Kao što i sami možete vidjeti, evo jedan mali braco za YouTube kanal. Odakle nam je mali braco? Odakle nam je braco mali? Iz Zenici. I sa kim si došao ovdje? Sa mamom i babom. Hoće li se nešto kupovati? Hoće. Nećemo udavati šta se uzme, je li tako? Da. Kako nam je braco se zove? Ime? Eman. Eman. Ovo lijepo ime. A ima li braco djevojku? Ne. Ja ti ovdje je poselamiš na YouTube kanalu. Dobro, kad odrasteš, onda ćemo je poselamiti, ali važi? Aj, sretno, svako dobro. Evo, ovako mala Raja, neka se priključi razgovorima. Što ima ljudi, jeste dobro? Mora se. Kolega Đulan je ostao negdje tamo dalje, a ja ću ovako još malo proći. Ne bi li onko našao šta korisno za sebe i svoje kućne potrebe, jer kao što znamo, onko je na selu, pa treba i mašina, neki mašinica, nečega, neki aparatića, a ovdje se toga baš može naći. Ovdje ćemo dole isto u proj da vidimo, nećemo li naći kakav aparatić. Mama! Odakle je nam dolazi Raja? Zenica. Evo, baš fino. Vidimo se, mirno se, vidimo se, svako dobro. Drago mi je da smo se sreli ovdje na Buvljaku. Još jednom, zapratite i podržite kanal Studio Onko, to je jedan jako pošten i iskren čovjek, ljudi, ja vam to obećam. Ja ću se uvijek truditi da budem pošten, a sad nek sudi kako ko hoće. Slušaj, kad čovjek kaže riječ, neku rečenicu, to vam dođe isto ispaljena strela, nema povratka. U nas. Zato dobro pazite šta ćete kazati. Tako je, svaka ispaljena riječ je projektil. Nema povratka. Nema. Ruševina je. Živ bio. Idemo da tražimo sad aparatić.